Pärnu Openi esimene päev endiselt jätkumas, esimene vahetus on lõppenud, räägime Toomas Talvistega, Verona klubi presidendiga, aga räägime ikka Pärnu Openist, et kuidas sulle tundub, et sa esinesid, sinu keskmine oli nüüd kokkuvõttes 193 peaaegu, 92,8. Peale 4 mängu oli sinu seis ikka ülimalt head, mis siis viimases 2 mängus juhtus? Tõenäoliselt lõid välja minu oskuse puudumised olukorras, kus rada läheb väga kuivaks. Võib-olla, et ei ole ka tehnilist varustust nii palju, aga paar õnnetut splitti ja paar õnnetut 2 kurikast 1 võtmist ja kohta üldse enam ei leia pärast 4. sarja. Sinnamaani, ma nüüd päris Toomas Taltsi sõnu ei taha korrata, aga tundus küll, et õli on suhteliselt lihtne. Ma arvan, et selle õli peal on igal mängijal vastavalt tema stiilile ja tasemele võimalik leida mingi koht. Kas sa sellega oled nõus, et see õli muutub väga kiiresti ja ta nõuab nagu sellist tähelepanelikku rajaolude jälgimist? Olen täiesti nõus, et need esimesed 4 sarja, mis tulid endalegi üllatavalt hästi välja, nende jooksul ma kasutasin vähemalt 3 erinevat märki ja 2 palli ja neid tuli pidevalt muuta. Ma julgen küll väita, et see 2-3 viset võid sa teha ühest kohast ja siis tuleks märki vahetada. Räägime veel 2 sõna üldist juttu, et teatavasti nüüd Veeremängude Liidu üldkoosoleku otsusega on reitinguvõistlustel järgmisest hooajast ümber mängimine keelatud. Kuidas sinul isiklikult mängijana see otsus tundub? Minule mängijana on selline otsus oodatud olnud juba alates sellest ajast, kui ma üldse mängijana tõsisemalt mängima hakkasin. Mina seda otsust toetasin ja ka Verona klubi ja leian, et see annab nagu sellele osale mängust, kus sa pead ikkagi peaga mõtlema, mida sa pead tegema ja sul ei anta teist võimalust nagu ka teistel spordialadel, siis ma arvan, et see just sellele poolele rõhub ja see on õiglane, et ümberviskeid ei ole. Sinu arvamus ühtib ilmselt suure osa, ütleme siis aktiivsete sportlaste omaga, aga veel viimane küsimus, et ma olen mõne käest ennem ka küsinud, et kuidas sinu jaoks on see feeling siin Pärnu Openil, et kas on see kuidagi erinev võrreldes teiste reitinguturniiridega või mis iganes, olgu või Eesti meistrivõistlustega? Natuke raske selles mõttes vastata, et seda õiget feelingut saada peaks ka teistel reitinguvõistlustel istuma võib-olla saalis natukene kauem kui sinu enda vahetus. Aga Pärnu Openil ma olen seda teinud mitu aastat ja minu arvates eriti nendel viimastel päevadel ja finaalvoorude ajal on see feeling siin ikka tõelise suurvõistluse tasemel. Okei, ilmselt sa jätkad veel oma mänguvoorodega siin tulevastel päevadel, aga edu sulle! Aitäh!